Malu kenapa kau? Malu lah, Namuru tahu kan. Uang yang dibawa kabur sama Bunda Murni itu kan uangnya Bang John. Tapi nggak seharusnya kau malu juga. Tapi kau juga harus takut sama Mas John. Takut kenapa? Ya kalau dia merasa tertipu dan kau dilaporkan ke polisi kayak mana? Ah, Namuru jangan bikin aku takut lah. Saya heran, kok kamu bawa dua helm? Emangnya boleh bawa penumpang dua orang? Ini kan helmnya Sarah, Pak. Masa? Iya. Biasanya dibawa sendiri. Kenapa ada sama kamu? Si Mbak. Ayo. As ya, Mas. Ya. Nih, aku sudah pesan air minum ini. Sekarang kamu ngomong apa? Jadi gini, sebelumnya aku mau minta maaf dulu ya sama kamu ya. Maaf kenapa kau? Jadi gini, ternyata Bunda Murni yang aku kenalin ke kamu itu, yang ngakunya dia itu bisa jadiin kamu artis, model iklan, taunya... Taunya apa? Taunya dia itu penipu. Apa? Penipu? Jadi uang 5 juta yang kukasih kau itu kau kasih ke penipu? Iya. Kau ingat ya, urusan kayak gini aku bisa bawa ke kantor polisi, ngerti kau? Bang, stop. Apaan, Pak? Anterin saya ke pasar ya. Oh, ayo. Ulu-ulu. Kenapa mie-nya dimakan, Tis? Maaf atuh, Pak. Itu kan mie bapak atuh. Habis enak. Ah, kamu mah lapar, bukan enak. Ah. Emangnya kenapa? Kalau orang lagi lapar, makan apa-apa juga dibilang enak. Masya Allah. Bang, stop. Apaan, Pak? Anterin saya ke pasar ya. Oh, ayo. Bang, belum naik. Oh, iya, maaf. Iya. Deh. Deh. Astagfirullahaladzim. Kang Tisna. Yuli. Hampir aja nabrak Yuli. Ya maaf atuh, saya kan nggak tahu. Makanya jangan ngebut. Iya. Ngomong-ngomong, Yuli teh mau kemana? Mau beli sayur. Ayo atuh. Sayur kemana? Ayo, saya anterin. Bur! Cang ijo! Bur! Hei! Jak. Udah sampai sini aja loh. Iya, gua kepagian jalannya. Lu kagak nganter anak si Ratna sekolah? Gua udah kagak nganterin anaknya si Ratna. Kenapa? Kagak apa-apa. Bang, ayo ke pasar, malah ngobrol lagi. Oh iya. Ret. Bur! Cang ijo! Habis ini Yuli mau pulang ke Pondok Gede ya, Kang. Ayo atuh, saya ikut. Bang Tisna mau ngapain? Saya mau ngomong sama orang tuanya Yuli mengenai tanggal pernikahan kita. Berani. Kenapa takut? Nanti kalau bapak nanyain soal kerjaan Kang Tisna gimana? Kalau soal itu, saya minta sama Yuli. Yuli nggak usah ikut ngomong ya. Ya udah kalau gitu. Makasih. Mas Pur, tolong anterin saya ke kampus ya. Ih, bapak. Masa tega ngebiarin Bunga jalan sendirian? Bunga, Bapak udah kesiangan. Atau gini aja, nanti ongkosnya Bapak tambahkan ya. Yes, sih. Dah. Ya. Maaf Pak Sopyan, saya mau nganter anak sekolah. Maaf ya. Mari Pak. Bunga. Pak, nambahin ongkosnya jadi kan? Yes, Jak. Mau mana? Ini nganter Yuli belanja. Emang lu bakal kerja, Yul? Yuli lagi libur, Bang Ojak. Jak, kamu nggak nganter Budi? Kan gua udah bilang, gua udah berhenti anter jemput si Budi. Iya ya, saya lupa. Ayo Jak, Ya. berangkat. Bang Ojak. Pagi-pagi sudah rajin saja kok nyampe di sini. Gue mau nganterin sekolah. Lah, biasanya kan Bang Ojak yang mengantar Budi sekolah. Ini luar biasa. Emangnya kenapa bukan Bang Ojak lagi yang mengantar? Kepo. Aku nanya, kok malah jawab bercanda? Lagi ngobrol apa sih? Kayaknya seru banget. Ini Mbak Tiur, kepo. Nanyain Bang Ojak, kenapa nggak antar jemput Budi lagi? Kau ini, aku kan tidak serius begitu. Bel Gedes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati. Iya. Dadah. Mari Mbak Tiur. Ya, pendaftaran SBMPTN udah dibuka. Kamu daftar aja. Udah daftar, tinggal bayarnya aja. Kapan kamu daftarnya? Tadi malam, jadi bayarnya harus hari ini ya. Ya udah, nanti ayah anterin. Anterin kemana? Bayarnya di mana? Nggak ada tempatnya ayah, bayarnya itu di ATM. Ya udah, nanti kita mampir di ATM. Ya, buruan, nanti Husna kesiangan. Iya, ini Kanisa ngajak ngobrol ayah aja. Kau kenapa lagi, Ted? Malu aku sama Bang Jon Buru. Malu kenapa kau? Malu lah, Namuru tahu kan. Uang yang dibawa kabur sama Bunda Murni itu kan uangnya Bang Jon. Tapi nggak seharusnya kau malu juga. Tapi kau juga harus takut sama Mas Jon. Takut kenapa? Ya kalau dia merasa tertipu dan kau dilaporkan ke polisi kayak mana? Ah, Namuru jangan bikin aku takut lah. Malu kenapa kau? Malu lah, Namuru tahu kan. Uang yang dibawa kabur sama Bunda Murni itu kan uangnya Bang Jon. Tapi nggak seharusnya kau malu juga. Tapi kau juga harus takut sama Mas Jon. Takut kenapa? Ya kalau dia merasa tertipu dan kau dilaporkan ke polisi kayak mana? Ah, Namuru jangan bikin aku takut lah. Mat. Apa? Om lu mau ketemu gua? Kapan? Di mana? Assalamualaikum, Mat. Oh, lo udah nunggu? Oh, belum. Kita ketemuan di mana tempat makan kemarin? Apa? Lo mau jemput gua? Ya udah, Iya, Mak. Katanya Kang Tisna udah mau nanyain tanggal akad ya? Iya, Mak. Emang udah siap? Insya Allah. Sah. Siap, Mak. Oh, seperti itu? Iya. Oh, seperti itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak. Berangkat. Ulu. Ah, Odi ngapain sih? Ulu, Mas. Bikin kaget saya aja ah. Saya juga kaget. Ulu, tapi Mas, kok yang nganter bukan Bang Ojak? Ojak sekarang udah nggak antar jemput Budi sekolah lagi. Ulu, kenapa Mas? Emang Tisna nggak cerita? Si Tisna mah nggak ngomong apa-apa. Sekarang lagi ke Pondok Gede nganter Neng Yuli. Minumnya, Pe. Ya. Odi. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Salam. Mbak Yanti. Mbak, bikinin gado-gado satu ya. Iya, Mbak. Babe sama Pak Odi kelihatannya seru banget. Anu, Pak Odi lagi mau jual sawahnya di kampung. Kok sawahnya mau dijual? Iya, lah kan buat biaya pernikahannya Kang Tisna. Oh gitu. Terus ya, Baiklah. Loh, kok Bang Sapri ada di sini? Sapri membantu membawakan tabung gas ini Mbak Ratna. Oh, ayah nyuruh dia bawa tabung gas. Kenapa ayah nggak bawa sendiri aja? Ah, kamu masa nggak tahu sih? Nggak tahu apa? Tabung gasnya berat, Nak. Bensinnya habis, Kang. Enggak. Bensinnya mah masih ada. Kalau masih ada, kenapa isi bensin? Emang masih ada. Cuman tinggal dikit lagi, takut habis di jalan. Pur, kalau jadi kayaknya gue udah berhenti ngojek, Pur. Oh gitu. Iya, gue ikut taksi online. Taksi online itu kayak Gober gitu? Iya. Namanya apa? Gerobuk. Gerobak. Gerobuk. Kenapa lu ketawa? Hei. Namanya aneh, Jack. Lu pakai mobil siapa? Omnya temen gua, suruh pakai salah satu mobilnya. Kalau lu jadi sopir taksi online, berarti lu nggak pernah kesini dong. Nggak tahu, Pur. Gua juga belum tahu gimana cara kerjanya. Kita nggak bawa apa-apa buat di rumah. Bawa apa, Kang? Saya juga nggak tahu. Maksud saya teh biar nggak tangan kosong gitu, Yul. Nggak apa-apa, Kang. Bener? Benar. Tapi saya emang nggak enak atuh. Emang Kang Tisna mau bawa apa? Nggak tahu. Saya juga bingung. Lu yakin, Cak, mau jadi sopir taksi online? Iya, Pur. Lu nggak lihat bahayanya? Bahaya apaan? Ya kalau misalnya ada orang jahat yang niat ngambil mobil lu gimana? Ya gua kasih aja. Bill Gates lu, Cak, gue serius. Ya lu juga, gua juga belum apa-apa udah mikir macem-macem. Ya udah maaf. Cium tangan dong. Jadi pale gue aja belum resmi yuk nyuruh cium tangan lu. Mana? Yul, beli buah aja ya. Ya udah, terserah Kang Tisna. Mau beli apa? Ya Kang Tisna maunya beli buah apa? Saya emang nggak tahu, Yul, mau beli apa. Beli jeruk aja ya. Ya udah tuh. Ini uangnya. Yuli beliin ya. Ih, Kang Tisna mah maunya enaknya doang. Bukan gitu, Yul. Saya teh nggak enak kalau nawar buah. Kenapa? Soalnya dulu saya pernah jualan buah di Bandung. Bu. Assalamualaikum, Mat. Oh, lo udah nunggu? Oh, belum. Kita ketemuan di mana tempat makan kemarin? Apa? Lo mau jemput gua? Ya udah, tapi gua naruh motor dulu ya. Ya, ya. Itu temen lu yang mau ngenalin lu ke omnya? Iya. Semangat bener lu. Iya dong, kan mau bawa mobil. Pur. Ya. Besok ajak jalan-jalan, Jak. Ya. Ke kota ya, Jak. Ya. Laporan sudah kami terima. Dan kami akan menindaklanjutinya. Kira-kira duit aku balik nggak, Pak? Kami akan usahakan. Kami tahu hasilnya kapan, Pak? Bang, kamu ini jangan kebanyakan nanya lah. Ntar kalau kita diusir gimana? Bapaknya marah. Ya udah, mumpung belum diusir, kita keluar aja yuk. Ya sudah, ayo. Permisi ya, Pak. Permisi, Pak. Narik nggak, Bang? Narik. Mau kemana? Pulang. Rumahnya di mana? Gang 9. Oh, ayo. Ongkosnya berapa? Naik gratis. Turun 10.000. Yah, bilang aja 10.000, Bang. Ayo. Aku lapar. Kamu gimana? Aku juga, Bang. Kita makan di kafe aja lah ya. Nggak usah. Kenapa? Makanya ntar aja. Aku nggak mau ya, Bang, traktir aku. Bukan. Terus, kok nggak punya uang? Punya dong. Aku ada janji sama orang. Sini. Ya. Saya boleh usul? Usul apa? Kalau bisa, helm untuk penumpang diganti. Emang kenapa? Helmnya jelek. Saya nggak bilang kayak gitu loh. Mbak, biarpun helm ini jelek, tapi kenangannya banyak. Ya udah, saya kan cuma usul. Misi. Ko, Kok muka kamu ditekuk? Biarkanlah. Kamu marah, cantik. Aku kan tadi udah bilang aku lapar. Kau nggak berhenti juga buat ngasih aku makan. Iya, maaf. Tadi duitku kurang. Tuh, bener kan? Aku salah ngomong. Salah ngomong apa kau? Anu, tadi aku mau bilang, aku pamit aja deh.